Nagiti high-tech apla katilugan si Mangpeten iti LTO iti iliti Banggedabra. Pagsublian dayo ni Bridget Mayo. Si Mangpeten iti opisina ti Land Transportation Office iti Abra dagitoy abaro a plaka ti kairerehistro a motorsiklo. Para daytoy kadagiti motorsiklo a nairehistro iti bulan ti Enero hingga Marso itatawen. Basari ti LTO napinpintas ken adadda nga high-tech ita ti baro a plaka. Malaksi iti nangisit a kulay na at dapat ti barcode ken secured sticker a naidumduma kas iti dati. At dati security feature na daytoy nga saan nga mabasa ti naked eye. Babaen iti baro a plaka, nalaklaka a matrace iti database ti LTO ti may sa alugan. Makikita met dagiti motorista ti pagsayaatan na. Na-high-tech road, makita mo dito kwati kwan, makimbagi tayo nun. Nalakamatres ma'am no ka makadisgrasya ka, uno makadungpar ka diay. Dagiti paylaeng plaka ti motorsiklo ti Simangpet, mayor uray paylaeng ti para kadagiti 4 wheels. Bridget Mayor, nakatutok, 24 oras, Ilocano.